Tsis cia li tseem muaj ntxhais muaj yij nam tais txhij saib hlub, kom ntoj kom xub cia hauv tshuaj tus tus poj niam tso ib, yog tsis sau lawm yog lub kev lub ce ib tug sau qog zog los tsis txhob xav tu saj, ces vauv mas. Es koj cas ntsis nplus hab, mus zov cov nyuag cov tau kom ntoj kom xub tau pov hwm rau mej ua nam tais xwb ces mej nyob zoo hab. Xav xaus los tsis xaus mus tsis xaus los, yog lwm tsis muaj sau yom kawg cas na txiv no. Ces no mas yog li kawg, xyoo no zoo nam zoo xyoo, noj zoo nuj zoo nyoog tub me ua ntxhais ua vauv, xav li kawg ntoj ntau tub pov hwm rau ib ua nam tais xwb. No las, ces yog li kev tuaj pab cev rau tub me ua ntxhais ua vauv, txoj qab mus ces kev mog kev nkees no kev mog kev ntsam no kev xaiv kev lus ces muaj tseem kev zoo xyoo no, thiaj xyoo tshaj li tub me, ua qoob ua loo las lawm ua kub khaab kub qawj hmo tu tsam tu txhub los lawm kub npog, tu txuj tu txiv los lawm kub txam kub chaw, mus noj fab los tsis tshab noj txij mus tuaj fab tsis tshab noj tus, mus zoo tuaj rau lawm zoo, tu tsam tseem tsam tu kub tseem txhub mam kwv nyob vam qos ntxwg cia xub ntaj xub qos ntxwg cia xub mus, nyob ntiv cia li lim tuaj cia li zoo xub tuam mus kwv nyob txheej tseem tsis mus moj tsis mus ntxwg mas. Ntuj ua tau tsis tau ces tau teem las tuaj, loj yim qas ces qhov yim qas qhov, tsis cas li tau tus tsis xav kom ntuj tsis tau tsis tau ces tau teem las, ib yog nam txwv ces, ces txwv tsis ncu pib txaj tsis yeej koj li las, txaj txwv. Tub me muaj tej nam tej txwv saib tsis txaj txoo ntshe, cov kaum ntau kaum xuv tuaj ua hauv tshuaj tuaj pov tej nam tej txwv, tej nam tej txwv nyob zog tub me nyob zoo cas zoo sab ne mas. Tij, tej tub tej nyuag tej ntxhais tej vauv, xav kom ntau tuaj pov hwm rau me cov tij cov xyoo lus kaav saib nyob zoo, pov hwm rau kws nyob zoo. Muab sau rau caj lawm. Tej tus npua teb muaj ib chim tab mas, kuv las yus coob coob, xyaa tub xyaa ntxhais coob coob, kuv tsa tsa cov tub, los tas cov tub tas yog ces coob coob hab ces cas cov tub lam paj nkuaj ib tug nyuj ib yam tuaj lam hu sab daim tuaj no ib pluag zoo kawg. Tub tsis txog txuj cai tas, lawv tej tsev laus los lam hu sawv daws tuaj noj ib dab mov tas, hais ib lus tas hu sawv daws tuaj muaj kub no nam tes yawm txwv. Ua txwv dab saib hlub muaj xa kaum ntaub kaum xuv ua hauv tshuaj tuaj pov hwm rau ib nam noj txwv dab los tub sib tsis txog lub cai hu tuaj txhua tuaj los ib niag los hauv ib paj ciab. Lam muaj tub twg zoo lub cai, cov hluas tas hais rau sawv daws tu sab tas, tas cov nam tes yawm txwv os, puab txwv dab puab hu peb no no mov tam peb taag ho no xwb tub sib tsis txog lub cai li mas. Yam kuj no rau sawv daws kuv ntsia xya coob coob, cov vauv hlub xwb kuv cov vauv ces kuv tsuas yog txais yog tas los tas nyog liag tas nam hluas zaav ob tug, txwv hluas yeej ob tug, ob tug nom sab xwb coob coob ces kuv hais no rau sawv daws tsis tu sab li kuv tsis no laus ces tsis muaj ib yam hais tib chaw nyob tsis zoo ces tsis muaj tsab no ntau lawm ces ntshe kuv txais tsis tau tub me no tsab li tuaj. Sawv daws tsis txhob xav tu sab lam sawv daws ho ib paj ciab tas twg zoo me me li nyag me, tuaj khaj tsis tau nqe ntaub nqe xuv rau tej ntxhais tej vauv sawv daws las tsis txhob xav tu sab mog.